الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى آل كل وأصحاب كل منهم أجمعين. Mahuli, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawdu' natu', manga sipat sin mu'min ha Suratul Mu'minun. Hati niya ayat dayn ha Suratul Mu'minun. Panagnaan ayat nanaug dayn ha Suratul Mu'minun. Manga kataw-taymanghuran, in dum misan biya' diin in haba' niya masi dumatung in adlaw. In umul misan biya' diin in haba' masi dumatung in kamatay. Kita di ha dunya, dihilan kita kapatuk magpi' bang unu in kabayaan ta ha akhirat. Hangkan dihilan kita sin Allahu Ta'ala kapatuk magpi', wala' kita liyugus, bukun kita pisuku', piyasampayan kita sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dayn ha Allahu Ta'ala sin daak niya iban hindu' niya. Amu in hipapahinang katu' apabila nahinang bang in unu in diyaakan sin Allahu Ta'ala in hinang natu', hati niya pini' natu' in karayawan ha adlaw akhirat. Adapun bang natu' isab siyulang, pini' natu' in kabinsanaan iban sin kasigpitan ha adlaw akhirat. Duwa ra hula' in pagpi'an wayruun hikatu niya. In Nabi sallallahu alayhi wasallam ha addat niya, amu in subay da isab hinangun addat sin tiyap-tiyap Muslim. Pangaddatan marayaw. In Nabi natu' sallallahu alayhi wasallam hambuuk adlaw namisita hambuuk tau taga sakit dayn ha Ansar. In Ansar ini tau Madinah. Pagdatung niya, in kiyaratungan niya, kita' niya ha uhan sin tau amu in nasasakit in malakul maut. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha malakul maut, يا ملك الموت، كن رفيقا معه فإنه من أمتي. O malakul maut, paawn in hanunut kaniya. Ya. Hanunut. Ayaw mu pasigpita, ayaw mu pahunita in pag-ig sin nyawa dayn kaniya sabab in siya dayn ha ummat ku. In sambung sin malakul maut pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, يا رسول الله، طب نفسا وقر عينا، فإني رفيق بكل المؤمنين. طب نفسا, hati niya ayaw kaw masusa. Patattapa in pangatayan mu. وقر عينا, paawn na in kakuyagan, in aku rafiqun, hanunut, maulung ha katan mu'minin. Sarta' laung sin malakul maut pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, يا رسول الله، والذي بعثك بالحق، ما من يوم يطلع فجره إلا وأنظر إلى كل واحد منهم خمس مرات. Siyapahan sin malakul maut in agi, والذي بعثك بالحق. Sapahan ku, O Rasulullah, ha amu in nagpara kaymu sin kasabunnalan. ما من يوم يطلع فجره. Wayruun adlaw amin gumuwa' in fajar niya, إلا وأنظر إلى كل واحد منهم خمس مرات. Wayruun adlaw amin gumuwa' in fajar, malaingkan in aku umatud pa tiyap-tiyap hambuuk dayn kanila makalima. In malakul maut, kahaba' adlaw, umatud katu' pa tiyap-tiyap hambuuk makalima. Sarta' laung pa niya, يا رسول الله، والذي بعثك بالحق، وإني لأعرف كل واحد منهم أكثر من معرفة أحدهم بولده. Sarta' simapa magbalik in agi, sabunnal-bunnal tuud in aku kaingatan ku in tiyap-tiyap hambuuk dayn kanila. Labi in pangingat ku kanila dayn sin pangingat sin hambuuk ama' pa manga anak niya. In awn waktu in ama' kalupahan atawa di' niya kakilahan in manga anak niya labi bang manga mataud. In malakul maut imiyan iban simapa umatud siya katu' kahaba' gumuwa' in fajar, umatud makalima, mayta'? Makalima sabab sakahaba' umiyan in Bilal, in muaddin ha masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imiyan, "Hayya ala salah, hayya ala falah," kari kamu na sumambahayang, kari kamu dumawhat sin paruntungan. Kimita' kaymu. Unu, diyungug mu na in adhan. Miyadtu kaw baha' simambahayang? Atawa kan piyalabi mu in unu-unu na hinang ha dunya? Piyalabi mu bang unu in kabayaan mu, bukun piyalabi mu bang unu in daakan sin Allahu Ta'ala. Kiyaingatan niya in tiyap-tiyap hambuuk labi dayn ha pangingat sin kita tudju pa anak natu'. Kahaba' adlaw kitaun niya kitaniyu makalima umatud ha lawm sin lima waktu. Bang miyadtu ra ka kaw simambahayang. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, kitaa niyu in ulung niya iban rahmat niya katu'. Kiyaingatan niya in malakul maut ha uhan sin tau nasasakit, umig na sin nyawa. Imiyan, "Ya malakal maut, kun rafiqan ma'ahu, Rafiq. Ya, hanunut, malunuk, marayaw, in siya dayn ha ummat ku. Rahmat, ulung, ha? Sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pa manga ummat niya. Pangaddatan. Amu in hinangun suntuan. Hi Salmanul Farisi radiyallahu anhu, laung niya, عجبت لمؤمن في الدنيا والموت يطلبه. عجبت لغافل وليس بمغفول عنه. عجبت لضاحك من أخيه لا يدري الله راض عنه أم غاضب عليه. Laung hi Salman, ajaib aku ha mu'ammin. Mu'ammin amu in mag-insured, magpasannyang hadja sin dunya niya. Amu in magtuyu'-tuyu' hadja, in hinang niya magpaawn, mag-provide sin kagunahan niya ha dunya. والموت يطلبه, in kamatay imaangut kaniya. عجبت لغافل وليس بمغفول عنه. Ajaib aku ha tau naliligap, وليس بمغفول. In Allahu Ta'ala wala' ligap dayn kaniya. عجبت لضاحك من أخيه. Ajaib aku ha tau katawahun atawa pagkatawahan niya in taymanghud niya. Katawahan natu'. Juun, way na bidda', ha unu-unu kahalan. لا يدري, di' niya kaingatan, الله راض عنه أم غاضب عليه. Ha waktu niya pagkatawahan, di' niya kaingatan unu baha' in Allahu Ta'ala nagrida baha' kaniya ha hinang niya atawa kan nagmurka' kaniya. Naliligap kita dayn ha sambahayang, in kamatay wala' ligap. Tiyugan natu' in sambahayang, in kamatay di' magtug. Adapun in Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn piyangayu' niya katu' unum parkala', requirements. Bang biya' ibarat ha kabibiyaksahan natu', ha dunya natu', bang kaw mag-apply hinang, awn pangayuun kaymu requirements. Kumawa' kaw license, awn requirements. Mag-enroll kaw pa school, pa madrasa, awn requirements. Subay mu ma-comply. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyangayuan kita niya requirements. Hipapasaddiya, hipapa-present, hipapahadir. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم بهن الجنة. Garantihi niyu aku unum parkala' dayn kaniyu, hinanga niyu in unum parakala', garantihan ta kamu, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sin surga'. Unu in unum piyapagarantihan? Unu in requirements diyaak katu' hipa-present, hipapara? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, اصدقوا إذا حدثتم. Bang kamu magbichara, pamayta', pamichara kamu sin bunnal. In mafhum sin mantuq, in opposite niya, ayaw kamu magputing. Ayaw kamu maghinang-hinang bichara puting. وأوفوا إذا وعدتم. Hikaruwa, tunay kamu, tunayan niyu bang kamu nakajanji'. Di' magpanunay janji', dayn ha sipat sin manga tau munafik. وأدوا إذا اؤتمنتم. Tunayan niyu bang kamu kiyapag-amanatan. Manununay sin amanat. Di' magpanunay sin amanat, Sipat da isab sin munapik. واحفظوا فروجكم. Paliharaa niyu in awrat niyu. Diyaak kita papaliharaun in awrat. Dayn ha haram. وكفوا أيديكم. Tagahi niyu in lima niyu dayn ha amuin makapasakit kamu. Lima, daakun hipapalihara atawa kan papatagahan, papalangun. واحفظوا ألسنتكم, paliharaa niyu in dila' niyu. Awn pa hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, ضمنت لابن آدم الجنة, hadis qudsi, riwayat dayn ha Rasulullah. Garantihan ku in tubu' sin Adam surga' إذا ضمن لي ما بين فكيه وما بين فخذيه. Garantihan ku in tubu' sin Adam surga', bang garantihan niya kāku' in ha ut sin fakkayn, sin duwa, sin simud niya, sin lips niya, in dila' niya, وبين فخذيه, iban ha ut sin duwa paa niya. Paliharaun niya, paliharaun sin Rasulullah kaniya, garantihan sin Rasulullah kaniya in surga'. Unum requirements, diyaak hipapa-comply katu'. Daakun subay paawnun ta. Hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, laung niya, كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hikaun namu' naglilingkud-lingkud iban sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. فإذا الوحي ينزل عليه. Pagsakali in wahi nanaug kaniya. ينزل إليه كدوي النحل. Nanaug kaniya in wahi biya' sin amu in agi katingug sin pusukan. فلما امتثل عنه الوحي, naubus mayan nanaug kaniya in wahi. دعا الله قائلا, dimuwaa siya pa Allahu Ta'ala in agi, اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وكن لنا ولا تكن علينا. Ubus mayan in wahi nanaug, dimuwaa laung niya pa Allahu Ta'ala in duwaa niya in agi, اللهم زدنا ولا تنقصنا. O Tuhan namu', ganapi kami, ayaw mu kami hilangan. Ayaw mu kami hilangi. أكرمنا ولا تهنا. Hurmata kami, ayaw mu kami hinaa. كن لنا ولا تكن علينا. Paawnun in ikaw iban namu', bukun amu in kuntara namu'. قلنا, laung hi Umar ibn al-Khattab, قلنا خيرا يا رسول الله. Laung namu', mura-murahan marayaw, O Rasulullah. In agi sin Rasulullah, لقد أنزل علي اليوم، أنزل علي الآن 11 آية. In agi, piyanaug kāku' bihaun da 11 ayat. 11 ayat, dayn ha Suratul Mu'minun. Biyasa sin Rasulullah, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Hangpu' tag-isa ayat dayn ha Suratul Mu'minun. Panagnaan ayat, قد أفلح المؤمنون. Sabunnal-bunnal tuud nagparuntungan na in manga mu'minun, in manga nagpaparachaya pa Allahu Ta'ala. قد أفلح, nagparuntungan. قد iban أفلح. قد laung sin ulama lugha, apabila sumud ha fi'lun madin, ha past tense, in siya magmaana harfu tahqiq, bunnal-bunnal. أفلح past tense. Nagparuntungan na, bukun wala' in Allahu Ta'ala imiyan magparuntungan. Nagparuntungan na in manga mu'min. Hati niya, in paruntungan nadawhat na nila. In paruntungan, yadtu didtu na kanila. Biya' sin amu in ha dugaing ayat laung sin Allahu Ta'ala, قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. قد جاءكم, sabunnal-bunnal tuud dimatung na mawn kaniyu. جاءكم من الله نور. Dimatung na mawn kaniyu dayn ha Allahu Ta'ala in nur, in sahaya. وكتاب مبين, iban sin kitab matampal in Qur'an. Bukun sabunnal dimatung na. قد جاء, dimatung na. Ha Suratul Mu'minun in Allahu Ta'ala imiyan, قد أفلح, nagparuntungan na. Hati niya, ubus na. Nadawhat na nila in paruntungan. Hisiyu? المؤمنون. In manga mu'minin. Hisiyu in mu'minun? In mu'minin, in iman, in rukun niya tu. تصديق بالجنان، وعمل بالأركان، ونطق باللسان. In iman, dumagbus masabunnal ha tū parkala'. Hikaisa, تصديق بالجنان. Pagsabunnal ha lawm pangatayan. Namunnakun kaw. Biyunnal mu. Wayruun sak ha lawm pangatayan mu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan tunggal, iban in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, daak niya. Biyunnal mu ha lawm pangatayan. Hikaisa. Hikaduwa, عمل بالأركان. Huminang sin arkan. Sin rukun sin iman. Huminang sin manga diyaakan sin Allahu Ta'ala. Nagkahagad na kaw ha lawm pangatayan. Hinang mu na in diyaakan. Katan sin diyaakan. ونطق باللسان. Iban hibichara, hikaptang sin dila'. Amuna in imiyan kaw, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. In imiyan لا إله إلا الله محمد رسول الله, laung sin Allahu Ta'ala, أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. In tau imiyan لا إله إلا الله محمد رسول الله, laung sin Allahu Ta'ala, أولئك كتب في قلوبهم الإيمان. Sila yadtu in bunnal-bunnal kiyalukis, kiyasulat na sin Allahu Ta'ala ha pangatayan nila in iman, وأيدهم بروح منه. Ayyada, tiyabang sila biyahan, siyuportahan dayn ha Allahu Ta'ala, makajari laung sin ulama tafsir بروح منه, tiyabang siyuportahan sila sin Jibril. أولئك كتب, sila na yadtu in Kiyalukis, kiyasulat na sin Allahu Ta'ala ha pangatayan nila in iman. In kiyasulat sin Allahu Ta'ala, wayruun makapapas kaniya. So, in iman, masabunnal tumindug ha tū parkala'. Kimahagad bunnal ha lawm sin pangatayan, iyanggawtaan hinang sin baran, in diyaakan, kiyabtang liyapal sin dila'. Hangkan na in Allahu Ta'ala imiyan, أولئك كتب. Sila yadtu, in kiyasulat na sin Allahu Ta'ala ha pangatayan nila in iman. Kataba, siyulat, Allahu Ta'ala in nagsulat. In siyulat sin Allahu Ta'ala, wayruun makapapas kaniya. Bukun biya' siyulat sin makhluk, makajari mapapas in siyulat sin makhluk. Kitaa niyu in maana sin iman bang biya' diin dimagbus kan Bilal ibn Rabah. Hi Bilal, ipun Habashi. Ipun dayn ha Ethiopia, dayn ha Habasha. Hi Bilal ibn Rabah, ha waktu siya nagmuslim, ipun siya hi Umayyah ibn Khalaf. Binsana' siya piyakulang ha kapantayan sin Makkah, ha kapasuan sin suga. Biyutang in batu dakula' ha dagha niya, liyalapdusan in baran niya, liyalatigu sin lulubak. Mapasu' na in suga, mapasu' da in kiyulangan. Biyutangan pa batu ha taas dagha niya. Liyalapdusan sin lulubak. In agi hi Umayyah ibn Khalaf kaniya, اكفر بإله محمد يا بلال. Bilal, pagkupur kaw pa Tuhan hi Muhammad. Diyaak magkupur. Unu in sambung hi Bilal? أحد أحد. لا والد ولا ولد. رب السماء والأرض والجبال والشجر. ربي عزيز قادر. له جبيني قد سجد. Kalangan hi Bilal, ha bihadtu siya piyakulang ha kapantayan, ha kapasuan, liyalapdusan, biyubutangan batu ha taas sin dagha, timu' in dugu' dayn ha baran niya iban ha ū niya, sa' in kalangan niya unu? Iban unu in kalangan taniyu? Unu in manga kalangan natu'? Hisiyu in magkakalang in baytun natu' pa lawm sin hula' natu'? Amu in bang dumatung na yadtu kitaniyu nagbaan-baan. Ha? Nagkukuyag. Kiyugan kitaniyu ha manga nagmamaksiyat pa Allahu Ta'ala. Liyaggu' natu', hina' natu' in Allahu Ta'ala. Liyaggu' sila, sipug natu' in Allahu Ta'ala. Hi Bilal in kalangan niya laung niya, أحد أحد. أحد أحد. Tunggal. Hisiyu, in Allahu Ta'ala. لا والد ولا ولد. Wayruun walid, way ama', wayruun anak. Way ama' niya, way anak niya. رب السماء والأرض والجبال والشجر. Tuhan sin langit, Tuhan sin lupa', Tuhan sin kabudburan, Tuhan sin kakahuy-kahuyan. ربي عزيز قادر. In Tuhan ku makagaus. Hahajatun siya in hajatun iban makagaus. له جبيني قد سجد. Kaniya ra in tuktuk ku ini sumujud. Amu yadtu in kalangan niya, ha waktu in batu dakula' biyutang ha dagha niya, ha waktu liyulubakan sin latigo, ha waktu ha kapantayan sin suga, ha waktu in dugu' gimuwa' dayn ha baran niya iban ha ū niya. In agi kaniya hi Umayyah ibn Khalaf, أتعصيني يا بلال وأنا سيدك؟ Magmaksiyat kaw kāku', kumuntara kaw kāku', Bilal, sin aku in boss mu? In sambung hi Bilal ibn Rabah, in akun In akun عصيتك يا أمية فقد أطعت الله. Bang para upama nakapagmaksiyat aku kaymu, O Umayyah, sa' nagtaat aku pa Allahu Ta'ala. عذب هذا الجسد ما شئت واضرب ما شئت. Siksaa in baran yan bang unu in kabayaan mu, lubaka bang biya' diin in kabayaan mu. أما قلبي وعقلي وروحي فلن يصل إليها إلا الله. Siksaa in baran yan. Ha? Amu in baran, kaunun da sin ud, تأكله الدود. Sa' in akkal ku, in pikilan ku, in nyawa ku, wayruun makaabut kaniya malaingkan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala ra. Iman. Iman, wala' najugjug. Iman mahugut. Wala' najugjug sin 500 pilak, 200 kayman pilak bang election dihilan. Amu in hipagdagang in agama. Nagbi sin dunya, in bayad niya in agama. Ampa kitaniyu di' humantak, malumus, majugjug bang upama in i-offer kātu'niyu biyahan, ha? Gatusan ngaibu iban millions. Aku bukun dayn ha manga addat ku magpupudji nakura'. Kāku' sali'-sali'. Ordinary tau huminang karayawan, sanglitan, nakura' himinang, sanglitan, bang isab wala' kimugdan, sahawihun. Bukun aku manukut sa' kasabunnalan, bang aku mag-ukab na sin account ku ha Facebook, kakitaan ku hawnu-hawnu, duun na madrasa, markaz, ordinary tau, dihilan tatabangan bugas, way na bidda'. Sa' laung in madrasa namu', markaz namu', di' pagkaabutan na isab hambuuk hangkakarut bugas. Mayta' baha'? Pagka di' aku magpupudji, di' aku magko-comment marayaw ha manga post. Sabab mabuga' aku mamudji, mahinang aku munafik. Hi Bilal, in iman niya wala' najugjug. Bukun biya' sin iman natu'. Amu in hipagdagang natu' in agama, kahalga' 100 pilak, 200, kahalga' 500. Bukun hadja ordinary atawa in kiyananaman niya ordinary parasahan, siksa' in hinang kaniya. Katuy kunu' daganan in baran mu biyahan ha dagha sin batu dakula', ampa kaw biyahan lapdusan ha kapasuan suga', amu pa kabaran natu'. Kiyaingatan niyu, misan in siki niyu, gumiit kamu, wayruun tsinelas niya, ha kapasuan suga', di' da kamu makasandal kaniya. Hangkan na in Allahu Ta'ala imiyan, قد أفلح. Sabunnal-bunnal tuud nagparuntungan na. Hisiyu? In mu'minun. In ayat nasabbut, maitung siya jadwalu a'mal, itinerary sin mu'min. Itinerary. Biya' sin schedule mu. Unu na mayan in hinangun mu. Ha? Muna-muna in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyaksian niya katu' in akida. Nag-attest, nag-testify in Allahu Ta'ala ha waktu imiyan, قد أفلح المؤمنون. In siyaksian sin Allahu Ta'ala, akida sa yadtu. In iman. Hikaruwa, siyaksian sin Allahu Ta'ala in pangatayan. Pangatayan nila, sabab mayta'? Ha waktu imiyan in Allahu Ta'ala, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Amu in manga sila bang ha sambahayang nila awn khushu'. Sabbutun natu' mayan hambuuk-hambuuk magbalik. Hikaruwa, siyaksian sin Allahu Ta'ala in pangatayan sin mu'minin. Muna-muna in aqida, hikaruwa in pangatayan, hikatū unu? Hangkan na laung ku in mawdu' natu', manga sipat sin mu'min siyabbut sin Allahu Ta'ala ha Suratul Mu'minun. Hikatū unu in siyaksian sin Allahu Ta'ala hikatū? والذين هم عن اللغو معرضون. Amu in sila ha laghu. Laghu, bichara tumba' sasab. Bichara way karayawan niya. Bichara maglappit. Ha? Amu in mu'min, in Rasulullah imiyan, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Hisiyu-hisiyu in parachaya pa Allahu Ta'ala iban pa adlaw akhirat, subay siya mamichara sin marayaw, hikarayaw, bang wayruun marayaw iban hikarayaw, in marayaw kaniya dumungug. Na kadtu ikunu, puasa kitaniyu. Ampa na biyahan maglappit. Ha? Maglaka-laka, jinisan bichara, maglimut, magtumbi. In Allahu Ta'ala imiyan, in pagiyanun mu'minun, muna-muna, aqida. Sarayaw-rayaw aqida natu', amuna in aqidatul Islam. Ha? Pagtawhid pa Allahu Ta'ala. Ubus in Allahu Ta'ala imiyan, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Khushu' ha sambahayang. Pag-ubus in Allahu Ta'ala imiyan, الذين هم عن اللغو معرضون. Laghu. Bichara tumba' sasab. Bichara way kapaidahan niya. الذين هم للزكاة فاعلون. Amu in manga ha manga zakat nila, tiyutunay hihinang nila. والذين هم لفروجهم حافظون. Siyaksian, iyates sin Allahu Ta'ala in awrat nila, unu, piyalilihara nila. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Siyaksian, testifyan sin Allahu Ta'ala in amanat duun kanila, piyapalihara nila. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Amu in manga sila ha katan sin sambahayang nila, piyalilihara nila. Testifyan sin Allahu Ta'ala in ibadat nila. In sila yadtu unu, biya' diin, unu in madawhat nila? Laung sin Allahu Ta'ala, أولئك هم الوارثون. Sila yadtu in magwaris. Hati sin warisun al-malikun. Sila yadtu in tagdapu. Tagdapu sin unu? أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس. Amu in tagdapu sin Firdausul A'la, sataas-taas darajat sin surga'. هم فيها خالدون. Didtu sila ha lawm niya salama-lama. Itinerary sin mu'min. Bukun kain hambuuk dayn katu', ha manga government, bang awn panaw nila, official, awn itinerary nila, first biyahan harap madtu kami. Unu in itinerary panagnaan. Mag-check-in na ha hotel pagdatung. Pag-ubus itinerary, unu in manga hinang. In mu'min, amu in siyaksian sin Allahu Ta'ala muna-muna in aqida. قد أفلح المؤمنون, ubus unu na, unu in sipat nila, unu in hinang nila. Hambuuk-hambuuk siyabbut sin Allahu Ta'ala. Muna-muna, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Amu in manga sila, ha sambahayang nila, awn khushu'. Unu ta in maana sin khushu' ha lawm sambahayang? In khushu' ha lawm sin sambahayang amu in pagiyanun hudurul qalbi, present in qalb, in pangatayan mu. Mumus, timus, hadir in pangatayan mu waktu kaw imiyan Allahu Akbar, nagniyat himulug takbiratul ihram, mumus na in ikaw ha lawm sambahayang, nag-alup kaw iban sin Allahu Ta'ala. In dunya tiyaykuran mu, biyugit mu in dunya. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. In sukunul jawarih, miyutang in anggawta' baran. In pangatayan mu mumus yadtu kaw imalup pa Allahu Ta'ala simambahayang, in baran mu miyutang ha bubutangan niya, dayng ha ruku', bang kaw timindug, in alup mu harap pa amu in sujuran mu, buntul, bang kaw rumuku' buntul, Bang kaw umi'tidal mabuntul, bukun bang kaw timindug biyahan umatud pa tuu pa lawa pataas, bang kaw rumuku' biyahan awn waktu nakalandu', muklas in lima mu dayn ha tuhud mu pa baba', ubus ampa utungun pataas. Iban tuma'nina, bukun kaw biya' sin manuk kimaun biya' timigtug in sapat niya. Hudurul qalbi, amu yadtu in pagiyanun sin Allahu Ta'ala, nagparuntungan in manga mu'min, hisiyu, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Awn khushu'. حضور القلب وسكون الجوارح. Bang kaw simambahayang, present in pangatayan mu. Ha? Sarta' miyutang in anggawta' baran mu, in baran mu ha bubutangan niya, ingat kaw, in ikaw ha lawm sambahayang bunnal, timunay sin daakan sin Allahu Ta'ala. Awn hadis piyasampay katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, إذا قام العبد يصلي, apabila in ipun tumindug na sumambahayang, نصب الله وجهه الكريم إليه. نصب الله وجهه, hipaalup na sin Allahu Ta'ala in bayhu' niya mulia mawn pa amu in tau simambahayang. Alupun kaw sin Allahu Ta'ala. Bang kita simambahayang, imalup kita pa Allahu Ta'ala. Diyata' in Allahu Ta'ala magbichara. Bakas ku nasabbut. Mabaya' kaw dumaun pa Allahu Ta'ala magbichara, sambahayang kaw. Mabaya' kaw dahun sin Allahu Ta'ala magbichara, basa kaw sin kitab sin Allahu Ta'ala. نصب الله وجهه إليه. Hipaalup na sin Allahu Ta'ala in bayhu' niya mawn kaymu. فإذا التفت العبد في صلاته. Apabila in ipun maglingian ha sambahayang niya, قال الله, in agi sin Allahu Ta'ala, أهناك من هو خير مني حتى تصرف وجهك عني؟ Laung sin Allahu Ta'ala, ipun ku, mayta' awn ka labi marayaw dayn kāku', amu in hialup mu in bayhu' mu madtu kaniya, sabab imalup kaw pa Allahu Ta'ala simambahayang. Ubus limingi kaw, pinda mu. In agi sin Allahu Ta'ala, mayta' awn labi marayaw dayn kāku', amu in hialup mu? In Aisha radiyallahu anha namayta' sin hantang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam iban sambahayang. Laung niya, كان يكلمنا ونكلمه، ويحدثنا ونحدثه، فإذا حضرت الصلاة كأنه لا يعرفنا ولا نعرفه. In agi sin Aisha radiyallahu anha, in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam يكلمنا ونكلمه. Hati niya, mag-meeting kami, dahun niya kami magbichara, dahun namu' magbichara, يحدثنا ونحدثه. فإذا حضرت الصلاة, bang dumatung na in waktu sin sambahayang, كأنه لا يعرفنا ولا نعرفه. Pagdatung sin waktu sambahayang, sakaula-ula, di' kami niya kakilahan, di' niya kami kaingatan, di' namu' isab siya kaingatan. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. In maana sin khushu'. Hi Aliyun karramallahu wajhah, hi Ali radiyallahu anhu wa karrama wajhahu. Bang sumambahayang na, mamugdas, mamiyaning in baran. Sampay bang mag-ayr na, wala' pa simambahayang. Amin mag-ayr pa sumambahayang, mamugdas na, mamiyaning na in baran, asubuhun. Awn umasubu kaniya, "Ali, mayta' kakitaan namu' bang kaw mag-ayr na, amu in sung na sumambahayang, mamugdas na iban mamiyaning na?" In unu in sambung niya? Ha? لأنني مقبل على أداء فريضة عرضت على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملناها. In agi hi Ali, hangkan siya mamugdas, Mamiyaning, sabab in aku laung niya مقبل أداء, sung aku magtunay sin amu in piyardu sin Allahu Ta'ala, amuna in sambahayang. أداء أمانة, tumunay sin amanat sin Allahu Ta'ala, amu in tiyukbal pa manga kalangit-langitan, kabuud-buuran. فأبين أن يحملنها. Tiyukbal pa langit, kalangit-langitan iban pa kalupa-lupaan, kabuud-buuran, di' sila mabaya' dumaa kaniya. وحملناها. Di' mabaya' dumaa, mabuga'. Laung hi Ali, diya natu'. Kitaniyu in dimaa kaniya. Hangkan mamuda si Ali, mabuga'. Sabab waktu na sin pagtunay sin amanat. Amu in kiyabugaan sin būd, sin langit, sin lupa' dumaa kaniya, sa' diya natu'. Hi Hatimul Asam, dayng ha manga tau salih, iyasubu, كيف أنت يا, in agi, كيف أنت إذا قمت إلى الصلاة؟ Biya' diin in hal mu, bang kaw tumindug na sumambahayang? Iyasubu. Biya' diin in hal mu, in hantang, bang kaw sumambahayang na? In agi niya, إذا قمت إلى الصلاة جعلت كأن الكعبة أمامي. Bang aku sumambahayang na, tumindug na sumambahayang, hinangun ku biya' sin in Ka'bah, yadtu ha unahan ku. Ka'bah ha unahan ku. والنار من ورائي, in narka', الكعبة من ورائي، والجنة عن يميني, in surga' ha tuu ku. والنار عن يميني, in narka' ha lawa ku. والصراط تحت قدمي, in sirat taytayan. Ha sawm sin siki ku, ha taytayan, ha sawm, liyabayan ku. والله مطلع علي, in Allahu Ta'ala kimikita' kāku'. فأتم ركوعي وسجودي. Kumplituhun, sampurnahun ku in ruku' ku iban in sujud ku. فإذا سلمت, bang aku sumalam na, in Allahu Ta'ala, in sirat ha sawm sin siki ku. والله مطلع علي. In Allahu Ta'ala kimikita' kāku'. Apabila aku simalam na, لا أدري أقبلها الله مني أم ردها. Di' ku kaingatan bang tiyayma' da ka sin Allahu Ta'ala kāku' atawa kan tiyulak niya. Bang aku sumambahayang na, in Ka'bah ha unahan ku, in surga' ha tuu ku, in narka' ha lawa ku, in sirat ha sawm sin siki ku, in Allahu Ta'ala kimikita' kāku', dayn ha sabab yan, kumplituhun, sampurnahun ku in ruku' ku, in sujud ku. Apabila aku simalam na, di' ku kaingatan bang tiyayma' da ka sin Allahu Ta'ala kāku' atawa kan biyalik niya kāku'. Biya' hādtu in hal nila bang sumambahayang. Hi Urwa ibn Zubair, anak hi Zubair ibn al-Awwam. Waktu taga sakit siya, in-advise sin doktor subay siya uturan in siki niya, in ubat sin sakit niya subay uturan. Diabetic. Awn diabetes niya. Pagka bihadtu in ubat subay uturan, okay da isab siya, wayruun sab niya in mag-ubat. Nagrida siya uturan. Sa' waktu siya painumun sin ubat, ha supaya di' niya kananaman in pag-utud sin siki niya, bang bihaun, ha modern science, injekan kita sin anesthesia. Bang kaw injekan sin anesthesia, lanyap in dunya. Aku dayn ha manga nakasulay kaniya. Bakas operated, bakas aku kiyaoperahan ha hemorrhoids ku, internal bleeding, 1995. 94. 95, mata ku isab. In kaingatan ku ra waktu injekan aku, ha buktun ku. Ubus yadtu biya' yan, Liyais na biya' ha yan in jekan aku ha buli' ku, bisag 4 sin mahapun. Ubus way na panayu. Lisag 9 sin dum, in kiyarungugan ku, inut-inut tiyawag in ngan ku. Nakabati' na aku. 4 to 9. 5 hours aku tū. Naubus na in operation. Biyati' na. Malaingkan bukun pa major operation. Bukun ha heart. Bukun ha kidney. Bukun ha liver. Hemorrhoids. Ha jubul natu'. Sabab awn bleeding, internal bleeding. Mahunit. Hi Urwa di' mabaya' in jekan, sabab di' siya mabaya' malawa' dayn ha pangannal niya pa Allahu Ta'ala. Na unu in hinangun Urwa bang kaw di' mabaya'? Laung niya, tagad kamu sumambahayang aku, bang aku ha lawm sambahayang lumingkud, amu in magtahayat na, ha amu in sung na aku maubus, ampa niyu uturi. Way anesthesia. In anesthesia niya in sambahayang niya pa Allahu Ta'ala. In khusu' niya, di' niya kananaman in dunya. Hi Urwa. Ubus in Allahu Ta'ala imiyan, والذين هم عن اللغو معرضون. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Lagwu. In lagwu, bichara way kapaidahan. Ha? Way na bidda'. Duun na kaw manglimut, magtumbi, maglaka-laka, magkatawa. Tiyataykuran nila, mu'ridun. Hati niya unu, hifdhul lisan. Piyapalihara mu, iyaayaran mu in dila' mu. Dila'. Piyapaayaran. Dila'. Amu in hadis bakas nasabbut ku na in Rasulullah imiyan, ضمنت لابن آدم الجنة إذا ضمن لي ما بين فكيه وفخذيه. Garantihan ku in tubu' sin Adam surga', bang garantihan niya kāku' paliharaun niya in haut sin duwa lips niya, in dila' niya. In Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan pa, إن ابن آدم إذا أصبح, in kitaniyu manga tubu' sin Adam bang magbati' na sin mahinaat, تذكره، تقول للسان, in agi biya' han, in katan sin anggawta' baran natu' ha dila', يا لسان اتق الله فينا فإنما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang magbati' na kitaniyu sin mahinaat, dumatung na in mahinaat, in katan sin anggawta' baran, magpatumtum ha dila', imiyan, o dila', kabuga' kaw pa Allahu Ta'ala para kamu'. Kabuga' kaw pa Allahu Ta'ala para kamu'. Sabab mayta', إن استقمت استقمنا. Bang kaw muntul, miyuntul kaw, muntul kami. Bang kaw mingkuk, mabingkuk kami. Dila' in magbansa. Awn nangasubu, hi Uqbah ibn Amir, sahaba, ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in agi niya, "يا رسول الله، كيف النجاة؟" O Rasulullah, biya' diin ta in hikalappas? Unu in kalappasan? Mabaya' malappas. In agi sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaniya, "يا عقبة، أمسك عليك لسانك، وليسعك بيتك، وابك على خطيئتك." O Uqbah, amu in nangasubu bang unu in kalappasan. Biya' diin in ha supaya malappas, in agi, أمسك عليك لسانك. Hold. Bugbugi, kaputi, atawa kan hati niya ayaw mu paguwaa in dila' mu. Sandali in dila' mu. وليسعك بيتك. Mamarahi na maluag kaymu in bāy mu. Hati niya paluaga in bāy mu. Sumarang in bay mu ha mataud. Bang awn bisita, sumarang kanila. Misan kakaun tiyu'-tiyu', sumarang kanila. وابك على خطيئتك. Tangis kaw sin amu in manga dusa mu. Tangisi in dusa mu. Sipat sin mu'min, in agi sin Allah Ta'ala, والذين هم عن اللغو معرضون. In laghu, kiyataykuran nila. Pag'ubus, unu in agi sin Allah Ta'ala, والذين هم للزكاة فاعلون. Amu in manga sila ha manga zakat nila, hihinang nila, tiyutunay nila. Zakat wajib. Amu in bang sadja in manga muslimin, amu in kiyawajiban magzakat, magdihil zakat nila, biya' sin kawajib kanila. Di' kita makabaak. Di' kita makabaak tau magpangayu' ha dan, atawa nga kan mangukku' kabayan mangayu'. Di' kita makabaak tau yahapdi' ha bay nila. Di' kita makabaak tau simud pa lawm jil namunu' sabab sin hapdi'. Kiyatan niyu bang mayta'. Example hadja. Awn dayng ha manga hula' Muslim, amu in oil producer. Hula' Muslim. Awn dayng kanila ha hangka adlaw, hangka adlaw, mag-produce 10 million barrel. Hangka adlaw, 10 million barrel. 10 milyon baril hangka adlaw. Kaingatan niyu bang pila in zakat sin oil? الخمس. Hambuuk dayng ha lima. Hay, 20%. Ha 10 milyon barrel, 2 milyon barrel in zakat niya. In 2 milyon barrel, ha hambuuk hula' hadja ha sin oil producer. Ha 2 milyon barrel sin hambuuk hula', distribute ha manga hula' Muslim, ha hula' masigpit. Hangkan di' kaw makabaak Muslim matug hiyahapdi'. Di' kaw makabaak Muslim matug nag-aaluhi in kid sin hapdi'. Di' kaw makakita' Muslim biyahan matug in baluy niya lupa'. Ha? In atup niya langit. Di' kaw makakita' Muslim in kulangan niya lupa', in kaibanan in kulangan nila sutla'. Di' kaw makakita' Muslim ha lawm sin hapdi', in kaibanan biyahan nagpasarap ha kakaun, giikan in pagkaun iban hibugit. Yan. Ha oil hadja dugaing pa in zakat unu. Zakat sin alta', zakat sin bisnis, zakat sin bisnis dagangan, zakat sin amu in binatang, zakat sin tiyanum. Mataud in zakat sin manga mineral, amu in, iban manga coke, amu in manga ini tumbaga iban manga jinisan pa mina. Taga zakat. Oil sadja. In taud sin amu in zakat bang sadja in manga taga alta' kiyawajiban magzakat, piyaguwaan nila in hak sin amu in miskin duun ha amu in alta' nila. Wayruun alta', kalamuran sin zakat, alta' mu malissin malanu', apabila kalamuran sin zakat wajib, wala' mu piyaguwa', malaingkan kangiun niya. Whether kangiun niya magkangi' in alta' katan, kangiun wayruun barakat niya. Misan pa kaw upama nagsadakka, dayng ha alta' mu kiyalamuran sin amu in wajib, kangiun niya, igan in barakat niya. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha hadis qudsi, الأغنياء وكلائي والفقراء عيالي، فإذا بخل أغنيائي على فقرائي أخذتهم ولا أبالي. Laung sin Allahu Ta'ala hadis qudsi, in manga tau dayahan, wukala'i, manga kiyawakilan ku. In manga tau miskin, iyali, manga family ku. فإذا بخل وكلائي على عيالي, bang magkuriput na in manga wukala, kiyawakilan ku, piyangandulan ku ha manga amu in family ku, أخذتهم ولا أبالي. Kawaun ku na sila, di' aku magpikil, di' aku magmain, kawaun ku na sila. Zakat. Amu in zakat wajib. Mataud in zakatan. In kahalan bihadtu. In manga tau kiyawakilan sin Allahu Ta'ala, piyapahil-pahilan na nila, piyapahil-pahil na nila in manga piyag-amanat, piyangandul sin Allahu Ta'ala kanila. Hangkan na in agi sin Allahu Ta'ala, فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها بئر معطلة وقصر مشيد. In agi sin Allahu Ta'ala, فكأين من قرية أهلكناها. Pila sadja karya, pila hadja manga hula'. Hati niya, mataud manga kahula'-hulaan. أهلكناها, piyaratungan namu' sila kamatay, inigan kabuhi'. وهي ظالمة, sabab in manga hula' yaun anyaya. فهي خاوية على عروشها, sabab piyaratungan sin Allahu Ta'ala kamatay. Ha? In nag-happen, nahinang, sabab mayta', sabab in kaawnan nila anyaya. Bang kaw di' magpaguwa' sin jakat wajib kaymu, in ikaw anyaya. Pabaran mu, ay anyaya mu in alta' bukun kaymu. Sabab in jakat bukun alta' mu. فهي خاوية. In jimatu, خاوية. In hula' nila empty, way na luun niya. بئر معطلة. In hula' nila, way na, empty na, way na luun niya. In bi'r, in manga kuppung nila, way na tubig niya. وقصر مشيد. In manga kabaybayan, yaun timitindug, sa' way na tau niya. In kuppung nila, way na tubig niya. Hangkan na in Allah Ta'ala imiyan, bang sila magkuriput na ha family ku, kawaun ku na sila, di' aku magmain, di' aku magpikil. Laung pa sin Allahu Ta'ala, إذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Laung sin Allahu Ta'ala, bang kami mabaya' na أن نهلك, mamatay, قرية, kawman, hula', أمرنا مترفيها, daakun namu' na in manga tau. Daakun namu', daakun na sin Allahu Ta'ala, ha manga daakan sin Allahu Ta'ala. Daakun mag-ibadat, daakun magzaka, sa' di' nila hinangun. أمرنا مترفيها ففسقوا فيها. Wala' nila tiyunay in daakan sin Allahu Ta'ala, in hinang nila nagmaksiyat pa Allahu Ta'ala, فحق عليها القول. Ha sabab yan, kapatut na nila amu in paratungan sila sin Allahu Ta'ala musiba kamatay, فدمرناها تدميرا. Destroy, liyarak namu' na sila laung sin Allahu Ta'ala. Zakat. Amu in bang, in hula' Islam, in manga muslimin, ha manga kiyawajiban magzakat, nagpaguwa' zakat nila, wayruun mag-aluhuy sin sakit sin hapdi'. Wayruun mangayu' ha dan, way manguku' dan mangayu', wayruun mamunu' sabab sin hajat. Pagga yan, in kaibanan natug, marayaw in tug nila ha kakana' sutla. In kaibanan natug, in baruy nila lupa. In kaibanan natug ha palas. In kaibanan natug, in baluy nila lupa, in atup nila langit. In kaibanan kulang da kuman in batu, di' nila pugaan pangawaan gatas. In kaibanan, hibugit in pagkaun, hibugit in gatas. Ubus laung sin Allahu Ta'ala, والذين هم لفروجهم حافظون. Sipat. Amu in nagparuntungan manga mu'min, amu in manga sila ha manga furuj, ha manga awrat nila, piyapalihara nila. Pagpalihara sin awrat, dayn ha haram. Di ha ayat ini, والذين هم لفروجهم حافظون. Kita' niyu, iban sin agi sin Allahu Ta'ala, والذين هم على صلواتهم يحافظون. In Allahu Ta'ala imiyan ha manga awrat nila piyalihara. Ha ayat da ini, laung sin Allahu Ta'ala, والذين هم على صلواتهم يحافظون. In manga sila isab, in manga mu'min, ha manga sambahayang nila piyalihara da isab. Duwa kalima, duwa term iyusal sin Allahu Ta'ala, al-hifdhu, in pagpalihara sin awrat, pagpalihara sin sambahayang. In maana niya, in pagpalihara sin awrat, sin ikaw usug or babai, wala' miyaba' dayn ha pagpalihara sin sambahayang, sali'-sali' in darajat pagpalihara sin awrat iban pagpalihara sin sambahayang. Pagpalihara sin awrat dayn ha haram. Hangkan na in Nabi sallallahu alayhi wasallam nanawag-tawag in agi, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. O kamu manga shabab, shabab manga wayruun asawa, apabila kamu makagaus na sin amuin pag-asawa, makagaus sin kagunahan sin mag-asawa, dayn ha ungsud iban napaka, makagaus tumunay sin hak, pag-asawa na kamu. Sabab in pag-asawa, أغض للبصر, makapupu' sin mata, makapalihara sin awrat. Adapun in hula' ta, in parinta, in sara', ha lawm sin hula' ta bukun sara' parinta sin Islam. Karay-paras sumanglit kita pa Allahu Ta'ala, in kitaniyu manga muslimin, kaniya-kaniya in kamatauran nagpalihara awrat. Sabab bang mangandul ha parinta, way pakialam sin halal iban sin haram. Biya' sin upama sara' sin France. In sara' sin France, bang ikaw upama dimatung pa bay, kiyaratungan mu in asawa mu naghulid iban usug dugaing. Ampa in tau naghulid iban sin asawa mu, amu in nagzina, timindug sabab upama ini nagpakita' kaw sign, sung mu siya biyahan pasakitan atawa kan binsanaun, timindug imatu kaymu, nabunu' kaw, napatay kaw niya, wayruun bistahun, wayruun kasu. Adakala laung mu mayta', in hinang niya pa asawa ku. Ha? Iban, laung mu mayta', in hinang niya ha tau ha bana sin amu in babai, nabunu' niya. Iban in hinang niya pa asawa sin tau, nabunu' na niya iban hinang niya tumangi'. Adapun laung nila in sara' nila, ha tungud sin nabunu' siya sin amu in iban sin babai, in usug yadtu nag-defend sin baran niya. In self-defense ha baran, ha lawm sin sara'. Wayruun bistahun, wayruun kasu. Adapun in hinang niya harap pa asawa sin tau, makajari siya magkasu bang siya buhi', miyatay na siya, unu in hipagkasu niya? In tau miyatay na, wayruun hikakasu niya. Nag-happen in parkala' ha kabayaan sin babai. Kitaa niyu. Hangkan na in Allah Ta'ala imiyan, أفحكم الجاهلية تبغون. Na manjari hukuman sin jahiliya ka in kabayaan niyu atawa kan hukuman sin Islam? Amu in dumatung kaw pa bay, awn hinang sin amu in ahli mu bang mayan piyalayu' sin Allahu Ta'ala, hinang haram. Ha? Sakali biyahan ikaw pa in nabunu', wayruun pabistahun. أفحكم الجاهلية تبغون. Hukuman sin jahiliya ka in iyangut niyu? ومن أحسن من الله حكما لقوم يؤمنون. Wayruun na sarayaw-rayaw hukuman dayn ha hukuman sin Allahu Ta'ala pa kawman sin manga mu'minin. Adapun laung nila bang kaw dimatung pa bay, awn kiyaratungan mu tau ha bay mu, way nabidda' in hinang niya, sagina ha marayaw. Laung mu simud pa bay namu' in barakat. Hinangiti. Sabab bang mu bunuun, nabunu' kaw wayruun. Sa', salama marayaw. In agi mu, simud pa lawm bay namu' in barakat. Hinangiti, hurmata. Sara'. Sara' sin France. Sara' sin dunya. Adapun ha Islam, in babai, bukun siya in tagmilik sin awrat niya. Bukun ikaw in tagdapu magbaya'-baya' ha kabayaan mu ha awrat mu. Biya' da sin usug, bukun da isab kita usug in nagbaya'-baya' ha awrat ta. In kamaruan, amanat sin Allahu Ta'ala duun katu'. Biya' diin dakus niya, in babai, in usug, harap pa awrat nila, bukun sila in nagbaya' kaniya, biya' sa yan kahantang sin tau. Amu in piyangandu' biya' kaw amu in upama biya' han Secretary of Finance. Atawa kan ha manga office biya' han in ikaw biya' han finance manager. Ha? Yaun duun in safe kaymu, in kunsi, ikaw in nagkakaput sin kunsi sin manga sin. Sa' bukun kaymu, way kapatut mu kumawa' dayn ha sin yadtu, sabab in ikaw, diyaak hadja nagjaga. Kiyapag-amanatan. Misan pa biya' diin in taud niya, ikaw in magbaya' sin mag-ukab iban magtambul, way kapatut mu umabut sin lima mu kumawa' misan hambuuk sin. Bihadtu, in kita harap pa awrat natu', in babai pa awrat nila, in usug pa awrat nila. Bistahun kanila. Di' sila makapagbaya'. Adapun bang piyasaran nila, ha? I-expose nila in awrat nila, in babai nag-expose sin awrat niya pa harap, in usug damikkiyan. In hukuman kanila bang subul budjang, nakahinang sin haram lubakan 100 lubak, bang taga bana atawa kan awn bakas bana iban awn bakas asawa, rajamun, tiluun sin batu sampay mapatay. Misan wayruun na bana, way na asawa, bang awn bakas paghula', awn bakas bana, awn bakas asawa. Biya' ha ini sara' sin Islam. In ikaw, piyangandulan sin awrat mu, piyag-amanatan. والذين هم لفروجهم حافظون. Sipat sin mu'min, amu in manga sila ha awrat nila, piyalilihara nila, إلا على أزواجهم, malaingkan bang pa manga asawa nila, pa manga bana nila, أو ما ملكت أيمانهم, atawa bang upama manga usug, awn mulkul yamin, awn manga ipun niyu. In ipun duun ha ini bukun katan ipun, limited, awn ipun mu, bahagi' mu, awn nabihag ha pagbunuan, bahagi' mu, amu yadtu in pagngānan mulkul yamin. Awn sarat sin mulkul yamin, upat sarat. Ampa maitung in babai mulku yamin. In mulku yamin, amu in ipun mu. Halal kaymu biya' da sin kahalal sin asawa mu mawn kaymu. In sarat niya upat, hikaisa. Na awn in pagbunu' ha antara' sin hula' Muslim iban sin bukun. In bunu', bunu' agama. Bunu' sabab sin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hikaisa. Bukun political. Sa' in bunu' religious. Karna' agama. Bukun sabab sin pamarinta atawa kan kawasa. Hikaruwa, in sarat niya, subay in hula' Muslim, in pamarinta niya Islam, sara' Islam in timitindug. Hikatu, apabila awn bihag, subay tiyugutan dihilan idin sin amu in imam atawa amir, nakura' sin Muslim, tiyugutan sila bahagiun in bihag nila. Hikaupat, bang wayruun pagiyanun tabadulul asra, wayruun pag-exchange sin amu in prisoner. Hati niya, bang in pagbunu', bukun bunu' agama, wayruun pagiyanun mulku yamin, misan nabihag sila. Bang in pagbunu', in hula' yan bukun Islam in pamarinta, wayruun mulku yamin. Bang di' tugutan sin imam bahagiun, wayruun mulku yamin. Bang wayruun, bang upama awn pag-exchange Exchange sin amu in prisoner, wayruun mulku yamin. Ha jaman natu' bihaun, wayruun na in mulkul yamin. Bukun bunnal in daawa sin, awn dayng ha manga kaibanan hula' magdaawa. Manga hula' dayahan. Awn kunu' masi mulkul yamin, in hinang nila mami upama dayng ha manga kapir, manga kaanakan nila, ipatun nila palagguun, sabab bini nila, na bakas nabi nila, palagguun nila, in yadtu mulku yamin, manga ipun nila. Adapun bang kitaun natu' ha sarat, ha kitab Ahkamus Sultaniyah, kitab Ahkamus Sultaniyah, hukuman sin pamarinta, sarat upat in pag-iyanun mulkul yamin. Maitung. In Allahu Ta'ala ing yan إلا على أزواجهم. Amu in manga sila piyalihara nila in awrat nila malaingkan pa manga asawa nila, أو ما ملكت أيمانهم, atawa manga ipun nila mulkul yamin, فإنهم غير ملومين. In sila di' sila susunan atawa kan di' bistahun kanila. Laung sin Allahu Ta'ala, من ابتغى وراء ذلك, na bang awn huminang lumiyu dayn ha amu in limit yadtu, فأولئك هم العادون, in sila yadtu kimuntara pa Allahu Ta'ala. Pag'ubus laung sin Allahu Ta'ala, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Sipat sin mu'min na isab. Amu in nasabbut قد أفلح المؤمنون, nagparuntungan in manga mu'minin. Hisiyu? Amu in manga sila لأماناتهم وعهدهم راعون. Amu in ha manga amanat duun kanila, iban parjanjian nila, piyalilihara nila. In amanat mataud. In sambahayang amanat. Ha? In kapangandulan kaw ha pagdagang amanat. In utang duun kaymu amanat. In duma pa hinang marayaw manglang dayn ha hinang mangi' amanat. Utang. Awn utang mu amanat subay mu tunayun. In qaida, in sara' laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من أخذ دينا من أخيه وهو ينوي ألا يؤديه لقي الله يوم القيامة سارقا. Hisiyu-hisiyu nakautang dayn ha taymanghud niya, ha lawm niyat niya, ha pangatayan niya, di' niya bayaran, bang ha adlaw akhirat, magbak siya iban Allahu Ta'ala in siya panakaw ha tumpukan sin manga tau panakaw. والذين هم لأماناتهم وعهدهم, ahad. Awn janji' mu. Ha? Labi luba bang in janji' mu, hinang mu pa in Allahu Ta'ala saksi'. Subay paliharaun sin manga mu'minin. Sipat sin mu'min, piyapalihara nila in manga bihadtu. In pagdagang laung ku amanat. Hi Imam Abu Hanifa, sabab dayng ha katan imam, ha upat yan siya in tau nagbibisnis, nagdaragang kakana', hambuuk adlaw, gimuwa' dayng ha tinda laung niya ha bata', daraakun niya piyapajagahan, minuwi' siya pa bay, pagbalik bihan, laung sin bata' kaniya, biyaytaan imam, amu in kakana' bihadtu, awn salla' niya, kiyaragang ku na. In agi hi Imam Abu Hanifa kaniya, kiyaingatan sin tau nami, in kakana' yadtu awn salla' niya, in agi wala'. Laung hi Imam Abu Hanifa, lawaga madtu, ayaw kaw magbalik bang di' mu kabaakan. Sabab bang kaw magdagang-dagangan, ampa awn salla' niya, subay hipakita' mu hibayta', bang bihun niya iban salla', ha halga', kabayaan mu piyagsulutan, wayruun sa niya. Sa' hitapuk niyu in salla' niya, in yadtu pagparupang, in Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan, من غشنا فليس منا. Hisiyu-hisiyu mangdupang kamu', bukun lamud ha tumpukan namu'. Mangdupang, bukun ha tumpukan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bukun ha likusan niya, bukun ha tumpukan sin manga muslimin. Ayaw kita mamarupang. Ayaw kita magripak bugas. Ha? Ayaw kita mamarupang ista'. Amu in awn salla' niya biyahan, di' ta hipakita' in salla' niya. In bihadtu di' makauntung malaingkan kumangi' sin pag-usaha. Ubus in Allahu Ta'ala ha panagnaan ayat in yan, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, kita' niyu. Ha manga sambahayang nila awn khusu', laung ku in khusu', ibarat present in pangatayan mu, وسكون الجوارح, miyumutang in anggawta' baran. Hati niya, in sambahayang mu, tiyunay mu biya' han, iban kabuga' pa Allahu Ta'ala, in anggawta' baran miyutang, in Allahu Ta'ala ha manga hinang yaun katan, hiyataman sin Allahu Ta'ala, in ayat in yan, والذين هم على صلواتهم يحافظون. Ha panagnaan ayat in Allahu Ta'ala in yan, والذين هم في صلاتهم خاشعون. Salah, singular. Salah, hambuuk da. Ha kahinapusan in yan, والذين هم على صلواتهم. Ha manga sambahayang nila, mataud na. Mayta', ha panagnaan ayat, iyusal sin Allahu Ta'ala, mufrad, singular, ha kahinapusan in yan in Allahu Ta'ala, وعلى صلواتهم, ha manga sambahayang. In Allahu Ta'ala mabaya' mamayta' katu', in sambahayang di' mabahagi'. Unu in hati di' mabahagi'? Di' makajari simambahayang kaw duhur, asar, di' kaw sumambahayang magrib. Simambahayang kamu duhur, asar, magrib, isa di' kamu sumambahayang subuh. Di'. Subay in lima waktu kiyatunay niyu katan. Ampa taymaun sin Allahu Ta'ala. Apabila hiyaman-haman niyu timunay upat waktu, tinggalan hambuuk, timunay tu waktu, tinggalan duwa, atawa piyalabay in hambuuk waktu, wala' nakasambahayang, tiyud piyaglamud iban hambuuk waktu. In tau bihadtu, amuin maninggal sin sambahayang, sangi'-ngi' na siya tau dayng ha tau magzizina. تارك الصلاة شر عند الله من شارب الخمر ومن الزاني. In naninggal sambahayang, mangi' tudju pa Allahu Ta'ala dayng ha mag-iinum halak iban sin magzizina. In maninggal sambahayang laung sin Nabi, ha adlaw akhirat, يحشر مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف. In magtitinggal sambahayang, ha adlaw akhirat, buhiun, tipunun, maghambuuk iban hi Pir'aun, iban hi Haman, iban hi Qarun, iban hi Ubay ibn Khalaf. Mayta' in upat yaun? Unu in secret sin upat tau yadtu? Bang in tau timinggal sambahayang niya, wala' simambahayang sabab sin kawasa niya, amu in nakaligap kaniya kawasa niya, ha tumpukan siya hi Pir'aun. Bang siya wala' simambahayang, naligap sin sambahayang niya sabab sin wizara, sabab sin ministry niya, ha tumpukan siya hi Haman. Sabab hi Haman dayng ha manga minister. Apabila siya wala' nakasambahayang sabab naligap sin pangalta' niya, sin business niya, sin alta', ha tumpukan siya hinda Qarun. Amu in mataud in alta' niya. Na bang wala' nakasambahayang sabab sin pag-usaha niya, paglitu niya, pagbisnis niya, lamud siya ha tumpukan hinda Ubay ibn Khalaf. الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم على صلواتهم, in manga sila ha manga sambahayang nila يحافظون. In Allahu Ta'ala iyusal niya ha panagnaan ayat mufrad singular, iyusal niya ha kahinapusan على صلواتهم plural jama'. In hati niya in sambahayang di' natu' mabahagi'. In sambahayang lima waktu hambuuk. Di' makajari sambahayangun mu in kaibanan, di' mu sambahayangun in kaibanan. Pag-ubus, unu in manga nasabbut yadtu amuna in nagparuntungan ha manga sambahayang nila awn khusu'. Ha manga amu in dila' nila piyalilihara' nila. Ha manga zakat nila tiyutunay nila. Ha manga awrat nila piyalilihara' nila. Ha amanat nila tiyutunay nila. In awrat nila piyalihara, in amanat tiyutunay. Laung sin Allahu Ta'ala, أولئك هم الوارثون. Sila yadtu in magwaris, in tagdapu. أولئك هم الوارثون الذين, amu in manga magwaris, magdapu sin surga', هم فيها خالدون. Amu in kakkal salama-lama sila ha lawm niya. Amu in bang kita sumud na pa lawm niya, bang mayan, pasurun kitaniyu sin Allahu Ta'ala. Laung sin hurul ain kātu'niyu, sali' da way asawa ha dunya iban taga asawa. Imiyan نحن الخالدات. Bang kita ha lawm na, نحن الخالدات فلا نبيد أبدا. Imiyan in hurul ain, kami ini in manga khalidat. Amu in manga kakkal di' magkalawa. ولله المثل الأعلى. Ha Facebook na kaminsan, kiyuan ku pa in asawa ku, piyakita'. Kita' ba ini laung ku? Ha Thailand. Ha? In manga kababaihan naglalain-lain biya' sin dagangan. In katan lumabay tawagun, bang kamu mabaya'. Sila mismo. Di ha dunya, ha Thailand, inday ha Manila, way ku kita' sa in ha Thailand, upama kita' ku biyahan, ha amu in video, naglalain-lain, ha lawm tabu', tumawag ha manga kausugan. Laung ku, yadtu in masal salingkat-lingkat sarayaw-rayaw ha Allahu Ta'ala, ha adlaw akhirat in hurul ain, imiyan نحن الخالدات فلا نبيد أبدا. Kami ini manga kakkal, di' magkalawa', di' magkamatay salama-lama. ونحن الراضيات فلا نسخط أبدا. Kami in manga magririda, di' kami mag-ama. In manga asawa natu', misan biya' diin pagrida, awn waktu dugalan masi. Imiyan kami ini, di' maingat amahan, di' maingat dugalan. ونحن الناعمات فلا نيأس، فلا نبأس. Kami ini manga na'imat, na'im. Na'im ini, soft, bang ha English. Di' kami magtugas. Malunuk, malanu'. ونحن الراضيات, kami in manga magririda. Ha? Na'imat. Ha? ونحن الدائمات فلا نغادر أبدا. Kami in di' mag-ig. Ha? المقيمات فلا نغادر. Muqim. Hati sin muqim, yaun duun tattap kakkal. Di' kami mag-ig. In babai natu', asawa natu' mag-ig. Bang kulang na in usaha, yadtu pa abroad, minig na. Hisiyu ra kuman in iban mu? Ha? Amu pakaun iban mu ha kulangan, minsan maglutu', way na. In hurul ain, imiyan, نحن المقيمات. Kami ini tattap di' mag-ig. Labi luba, in Allah Subhanahu wa Ta'ala imiyan. Ha? In agi sin Allahu Ta'ala bang kita ha lawm surga' na laung sin Allahu Ta'ala, لكم فيها أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Kamu duun ha lawm niya, ha? Mabuhi' salama-lama, di' na kamu mapatay. ولكم أن تشبوا أبدا فلا تمرضوا. Ha lawm niya, لكم أن تشبوا ولا تهرموا. Duun kamu ha lawm niya bata' salama-lama, di' na kamu datungan kalaas. ولكم أن تصحوا فلا تسقموا. Duun kamu ha lawm niya healthy salama-lama, di' na kamu masakit. Kita' niyu. Imiyan in Allahu Ta'ala, فهل رضيتم, unu nagrida na ka kamu ha manga tau surga'? In sambung sin tau surga', كيف لا نرضى يا ربنا, mayta' kami di' magrida, O Tuhan namu', dihilan mu na kami sin wala' mu kiyarihil ha manga kaibanan, yari na kiyarihil mu kamu. Laung sin Allahu Ta'ala, بل أعطيكم أكثر من ذلك. Dihilan ta kamu labi pa dayn duun. Ha waktu yan hiig na sin Allahu Ta'ala in hujub, in ut natu' iban Allahu Ta'ala. Amu in laung sin Allahu Ta'ala, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. In pamayhuan ha adlaw yaun magsahaya harap pa Tuhan nila umatud. Amu in bang nila kakitaan, wayruun na kabayaan nila dugaing malaingkan umatud pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Mu'minun, 11 ayat, nanaug, biyayta' hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ha? Amu in itinerary sin Muslim. Itinerary natu'. Itinerary, sabab amu in hinangun natu' kahaba' adlaw in sambahayang. Hihinang natu' kahaba' adlaw in pagpalihara' sin dila'. Hihinang natu' kahaba' adlaw in magpalihara' sin awrat. Hihinang natu' kahaba' adlaw in tumunay sin amanat. Hihinang sin tau makagaus in tumunay sin zakat. Itinerary. Amu in program natu' kahaba' adlaw. Iyates sin Allahu Ta'ala, ha manga naghinang bihadtu, laung sin Allahu Ta'ala, قد أفلح, nagparuntungan na. Naubus na, in paruntungan nadawhat na nila. Manga kataw-taymanghuran ha agama, mura-murahan. Bang mayan kitaniyu magparuntungan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang mayan kitaniyu makalamud ha manga sila, amu in kiyalukis, kiyasulat na sin Allahu Ta'ala, in iman ha lawm sin pangatayan natu' wayruun makagaus mamapas kaniya. Bang mayan hinang sin Allahu Ta'ala katu' in Ramadan, waktu sin paglumba-lumbaan sin hinang pakarayawan, tiyayma' sin Allahu Ta'ala, bang mayan in Allahu Ta'ala magrida katu'niyu. Mahuli, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salingkat-lingkat patumtum katu'niyu. Amu in ayat nasabbut niya kaina, na bihaun, pagka yari pa in guru ta para waktu isab, na awn dayn ha manga aturan taniyu bang awn bukun masawa. Ino wala' taniyu kapahaman, andu', asubu kamu, ukab na in pagpangasubu. Na yari na nakakuan ini, nakaparasulap muna. Na mura kuan ini way di baris. Basta aku na balik musim. Assalamu alaykum, Pak Tuan. Awn aku unu ba ini? Maas baha' ini nawapat na sin waktu nag-ipat aku kaniya. Paggalitan ku siya iban awn waktu makapamung-mung na aku kaniya. Ubus nawapat siya, way aku nakapangayu' kaampunan, unu in subay hinangun ku? Kaingatan niyu. Ampa ka kamu di' magsusun, bang wayruun nahinang niyu. In nakahinang kamu, masi kamu magsusun. Hi ina' ipat ku, bukun pila tahun. Duun kāku'. Siyungitan ku. Sa' masi aku nagsusun, mayta' wala' ku nahinang kahaba' maynahat iban mahapun. Humapit lumabay kaniya ha kulangan niya. Nahinang na yadtu. Yan in na bang upama wala' kaw nakahinang. Magkasabbut ku, imiyan aku ha asawa ku pa. Amu in nahinang ku, wala' aku nakapaggasut, in katan sin kagunahan niya dihil ku, ipat ku, awn waktu sungitan ku, sa' nagsusun pa aku, laung ku kulang. Na biya' diin na. Bang giyaritan pa niyu, in Allahu Ta'ala imiyan, ولا تقل لهما أف. Misan amin, imiyan kaw, amuin daakun kaw in sambung, hiyapus na. Amuin sign sin amuin hiyapus na kaw. Laung sin Allahu Ta'ala, ayaw kamu sumambung kanila bihadtu. Misan unu in hinangun natu' ha kabuhi' nila, di' katungbasan. Muna-muna, mamarahi na ni'mat sin kabuhi', nagdihil katu' kabuhi' mari pa dunya ini. Hikaruwa, dayn ha pagburus, mangiram, magdā siyam bulan, in babai mangiram mangi' parasahan, in magsuka. Ha? Way baya' kumaun. Ubus, daun kaw ha lawm sin tiyan niya siyam bulan. Pag-ubus sin siyam bulan, magpaduru' kaymu. 2 tahun, mag-ipat kaymu. Magsandal sin karu'. Ha? Magsandal sin hapdi', karu'. Bang kaw makananam sakit, labi in kiyananaman niya dayn ha kiyananaman mu. Sumagawa', unu in hinang natu'? Di' katungbasan. In pangasubu, unu in hinang mu? Bakas hati ku baha' nasabbut ha amuin topic natu' limabay, di' ku ma-recall, bang di' amuin dusa, minsan pa unu dusa nahinang natu', atawa baha' ha manga khutba nasabbut ku, huun kahapun, ha khutba. Awn tau Habasha. Nangaru' ha alim dayn ha salafus salih. In agi niya, "Shaykh, o Shaykh," laung niya, "nakahinang aku dusa dakula'. Dakula' in dusa nahinang ku. Unu baha', awn pa kaampunan sin Allahu Ta'ala kāku'?" Ahal pangasubu niya in ha lawm sin pikilan niya nakaligap kaniya kahalan surga' iban narka'. Hati niya, bang awn kaampunan kāku', makasud aku surga', bang wayruun narka'. Duwa. Laung sin Shaykh kaniya, sin amuin alim dayn ha salafus salih, masi awn kaampunan kaymu, masi kaw makasud surga' bang kaw magtawbat pa Allahu Ta'ala, bunnal in pagtawbat mu. Pagtawbat bunnal piyagsusunan mu. Simawa' in pamayhuan niya, kiyuyagan, timaykud miyanaw. Sa' pagpanaw niya hangkaray, nagbalik. Laung sin Shaykh kaniya, "Mayta', unu yadtu?" In agi niya, "Shaykh," laung niya, "unu in manga waktu aku nagpakahinang dusa, in Allahu Ta'ala kimikita' kāku'? Ha manga hinang ku mangi', ha manga hinang ku maksiyat, unu in Allahu Ta'ala kikita' aku?" In agi, "Huun." Similawak sin buga' niya, pagsilawak niya, miyagad miyugtu' in napas niya, in kiyamatay niya. Mayta' ba? Laung nila hikaisa sabab, tagna' in problema niya whether awn kaampunan surga', wayruun kaampunan narka'. Sa' ha waktu kiyaingatan niya, ha waktu siya himinang maksiyat in Allahu Ta'ala kimikita' kaniya, siyud buga' in pangatayan niya iban sipug. Amu in himinang siya sin maksiyat, kikita' siya sin Allahu Ta'ala. Hikaisa, hikaruwa, ha bihadtu na in nahinang niya maksiyat, masi pa in ni'mat sin Allahu Ta'ala kaniya wala' nabugtu'. Kita' ba niyu? In ina' masi ina'. In ama' masi ama'. Ha, bukun ka? Amu in lasa sin ina' katu' ba? Awn waktu bang kaw naghinang bukun marayaw, awn manga mawn pamaas mu pa ina' mu. Andu' isab in anak mu hi kuwan. Bukun ka awn mag-complain, awn waktu, ha? Ha? Bukun pa barangay, sa' mawn kaymu, pagkaun, pagmartabat, andu' in anak mu, bihadtu, baytaan kaw. Siyempre, makananam kaw sigpit, dugal harap pa anak mu. Ha? Mayta' biha ini in hinang? Sa' bang upama, in dunya, in katan, ha? Against na pa anak mu, dugalan ha anak mu, unu in hinangun mu? Dumatung in waktu tumindug kaw pa side sin anak mu. In agi mu baya'-baya' namu' na iban sin anak ku. Ha? Pasari niyu na kami iban sin anak ku. In ina' bang biya' diin. Ha? Amin in bang in manga tau tumindug kuntara pa anak na niya, tumindug yan pa side sin anak niya, dapitan na niya. Ina' masi ina', ama' masi ama'. Sa' kita' niyu bang kita magpakita' comparison, magpakita', kumawa' comparison ha antara' natu' kitaniyu iban Allahu Ta'ala. In ikaw iban sin aku bang nakalandu' na in hinang sin anak mu mangi', di' na magaddat kaymu, sumambung kaymu, ha? Awn waktu, bang mu bakas binihan motor, sasakatan, kiyarihilan unu-unu na, laung mu kari ay kunsi yan, wayruun kapatut mu magmotor, way addat mu, way kapusan mu. Ha, bukun ka? Bawiun mu. In Allahu Ta'ala, manga nagmamaksiyat, manga nagkupur pa Allahu Ta'ala, kiyawa' ka sin Allahu Ta'ala dayn kanila in ni'mat atawa wala'? Subhanallah. Wala' niyu kita' bang biya' diin in rahmat sin Allahu Ta'ala. Awn hadis qudsi laung sin Allahu Ta'ala. Hadis qudsi parman sin Allahu Ta'ala, يا عبادي الذين أسرفوا، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Kita' niyu in ayat ini marayaw. Dungdungi niyu. In Allahu Ta'ala imiyan, قل يا عبادي, baytai sila, O Muhammad. Unu in agi sin Allahu Ta'ala? يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. O manga ipun ku, amu in nakalandu' na in dusa. Dusa nila pa ginhawa-baran nila. Nakalandu' na in dusa niyu, sa' unu in address sin Allahu Ta'ala kaniyu? Unu in agi, unu, biya' diin in pagtawag sin Allahu Ta'ala katu'? يا عبادي, O manga ipun ku. Bang kaw dugalan ha anak mu, unu taytawag mu kaniya? Halambiyara, way addat, ha? Pinakamababa' na sagaan-gaan pagtawag mu, tawagun mu sin ngan niya. Bang kaw wala' diyudugalan, utu', anak, ha? Langga', manga babai, bukun ka? Bang kamu dugalan, unu in agi niyu? Ha? Piyagmurkaan ini. Ha? Bukun ka? Sa' in Allahu Ta'ala, unu in agi niya katu'? Ha? Ha manga nagmamaksiyat. Unu in agi? Nagiyan ka in Allahu Ta'ala, liya'nat kamu sin Allahu Ta'ala, piyagmurkaan kamu. Laung sin Allahu Ta'ala, Qur'an, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Baytai sila, O Muhammad, O kamu, amu in manga nakalandu' na in hinang niyu dusa pa ginhawa-baran niyu. لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw kamu sumuhun dayn ha rahmat sin Allahu Ta'ala. Ayaw malawa' in angan-angan niyu. Ayaw malawa' in pangandul niyu dayn ha rahmat sin Allahu Ta'ala. إن الله يغفر الذنوب جميعا. In Allahu Ta'ala umampun sin dusa katan. Bang kamu mangayu' kaampunan. Hi ina' mu, di' na kaw makapangayu' kaampunan kaniya. Wayruun na, nawapat na. Sa' makapangayu' kaw kaampunan pa Allahu Ta'ala, pagsusunan mu. Awn mahinang mu masi karayawan kan ina' mu. Dumuwaa kaw, hinanga in ikaw mahinang tau salih, tau marayaw, hinanga in ikaw mahinang tau marayaw, ha supaya taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa mu pa Allahu Ta'ala tudju pa ina' mu. In kaampunan, di' na kaw makapangayu' kaampunan. Hangkan sa laung nila, way pagsusun ha unahan ha ulihan. Amu pa ka in di' magsusun, bang tau wala' nakahinang pagtaat, wala' nakapagbakti pa maas, misan in nagbakti, masi kamu magsusun. Ho. In Allahu Ta'ala, in rahmat niya katu' kita' ba niyu. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang puas na sin tunga' dum, imiyan in Allahu Ta'ala, هل من مستغفر، وهل من تائب، وهل من حاجة. Ha duwa in riwayat, هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ هل من حاجة فأعطيه؟ Awn ka puas sin tunga' dum, imiyan in Allah Ta'ala. Awn ka magtau, awn ka mangayu' kaampunan, mag-istigfar, ampunun ku. Awn ka magtawbat, taymaun ku in pagtawbat. Awn ka mangayu' hajat niya, dihilan ku. Sa' unu in hinang natu' puas sin tunga' dum? Amu in waktu sin haluk sin pagtug. Karna' in Allah Ta'ala imiyan ha manga mu'minin, كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. In kaawnan nila bang dum, tiyu'-tiyu' in tug nila, ha puas sin tunga' dum, sahur, ashar, يستغفرون, mag-istigfar sila pa Allah Ta'ala. Alhamdulillah, manalu' masuwa in pangasubu ini, ha. Yadtu na in jawab sin guru taniyu, malingkat, malanu' masuwa. Na sumunu', masi pa awn, awn na. Na, bang wayruun na. Yan, yan. Oh, ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, tuan guru, na, in pangasubu ku, hiyamat ku ba, na, itu na mini para sin Allah. Na, in pangasubu ku biya' nasabbut mu kaina, na, bang amun awn sakit biya' na marayaw siya amun magpaubat. Na, kalu isab laung ku biya' niya, mayta' amun panawhid niya pa Tuhan, na amun panumtum niya biya' yan, amun di' niya igun ba, misan awn biya' masakit kaniya biya' yan, siya biya'. Kiyasakupan ku ba siya amun di' maginum ubat, bang amun laung ta amun sakit niya yadtu, na bakas batu biya' amun kiyaoperahan siya, timbak utang ta na. Amun atas niya ba sandalan, unu ba yadtu? Awn ba yadtu laung ta magawa niya, manga laung ta, manga pardu sa biya' yadtu. Iban laung ta amun, bisan amun sin last kakuan kaniya, 2022, July 29. Na, amun sin 21 iban 20, na, alhamdulillah, timus pa isab siya. Atas siya mamuasa misan amun pagiyanun, awn masakit kaniya, siyandalan niya, biya' na amun pagiyanun, biya' hikamudarat na kaniya. Pasal laung sin manga bahasa sin kuwan, bang awn hikamudarat pa baran ta, na sarang ta isab in pagiyanun, tiyu' niya biya' hikarayaw pa baran ta. Sa' siya yadtu atas siya mamuasa, kalu ba sin pagiyanun sin kaibanan guru, amun hikawin ba isab siya amun ubus na in hari raya, ha, biya' Idul Fitri laung ta biya' yan, amun hikawin ba siya manga laung ta nangangun, awn in kaibanan, amun di' siya mabaya' laung ta biya' yan, amun magkuwan sin puasa niya, magkada' pagiyanun. Salamat. Kaingatan niyu in pag-ubat, ini in rukhsa, kagaanan. Hati niya dihilan kita sin Allahu Ta'ala hiyarus mag-ubat, bang mayan in pag-ubat halal, bukun haram, kagaanan. Adapun bang kita umaplay sin azima, gawgut kita, di' kita mag-ubat, kasandalan ta in sakit, di' kita sumangka pa Allahu Ta'ala, di' kita dugalan, ha? Kasandalan ta, iban kasabar pa Allahu Ta'ala, labi marayaw. In manga bihadtu, lamud sila ha amu in pasurun sin Allahu Ta'ala pa lawm surga' ha wayruun pagbista. Yadtu, bang kasandalan mu. In mag-ubat di' kaw magdusa. Rukhsa, kagaanan dihil sin Allahu Ta'ala, sin sara' natu'. Malaingkan, bang kaw di' mag-ubat, kasandalan mu, ha? Di' kaw dugalan, hanan sakit kananaman mu, di' kaw makabichara unu-unu na, di' kaw mag-complain pa manusiya'. Labi marayaw. Na bang isab kaw di' mag-ubat, amuna in makabichara kaw bukun marayaw. Ha? Magsumbung kaw pa manusiya', bang kaw magsumbung pa manusiya', in complain mu in Allahu Ta'ala. Hati niya biya' da kaw miyadtu pa pulis, siyumbung mu hi kuwan, kahinang kaymu dusa. Ha? Sabab hisiyu in nagparatung sin sakit? Siyumbung mu in Allah Ta'ala, complain-an. Bang kaw magsumbung pa Allah Ta'ala, wayruun sa niya. Simabar kaw labi marayaw. Malanu' masawa na. Okay. Awn pa duun. Masi pa. Makajari pa. Pasal di' na kami makatud pa Zamboanga. Bukun biya' sin kahapun, na mali kita kappal. Na ini na sasakatan niya. Unu, paso na. Na bang way na. Na, itu pa ku na ku, bang way na, wati na ku. Biya' na ku timindug. In siya yaun, biya' sa limingkud. قال ربكم ادعوني. ادعوني أستجب لكم. آمين يا الله. اللهم عاملنا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك. استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم لا تفضحنا بين الخلق ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونسألك الثبات على الأمر. اللهم ثبت على الإيمان قلوبنا. اللهم قنا شر خلقك. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا، بلغنا مما يرضيك آمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.